Ҫак чечек ҫыххисене пӑхнӑ май ачалӑха аса илтӗм. Пӗчӗк чухне хӗрсемпе ӑмӑртмалла эпир пушкӑшӑрӗ тӑваттӑмӑрччӗ. Ачалӑх тесен манӑн, паллах, пӗрремӗш вырӑнта мультфильмсем аса килеҫҫӗ. О, апла питӗ курма юратнӑ ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ юмахсене. Чӑнах та, мана уйрӑмах чӑвашлисем килӗшеҫҫӗ, анчах вӗсем нумай марччӗ эп ача чухне. Пӗлетӗн-и, Ваня, эпӗ ҫав тери кӑсӑклӑ информаци вуланӑччӗ. Пирӗн ентешсем, хастарсем вырӑсла мультфильмсене чӑвашла куҫарма пуҫланӑ иккен. Манӑн та паян вӗсемпе паллашас кӑмӑл-туйӑм пур, ман шутпа телекуракансен те вӗсен ҫинчен пӗлмеллех. Тен, халех вӗҫтеретпӗр вӗсем патне? Эй, тилӗ-тус, ӑҫта торт? Эп пӗлес килсен вӑл тортшӑн ҫӗрӗпе ҫывӑрмарӑм. Пурччӗ, эп суймастӑп. Вау, цыпа, клевый костюм! Атте, чӗпӗ, чаплӑ костюм! Кулиса хыҫӗнчи самантсем чи кӑсӑклисем теҫҫӗ. Паян эпир те Ваньӑпа мультфильма чӑвашла еплерех куҫарнине курма, сӑнама пултаратпӑр. Ваня, сана питӗ кӑсӑклӑ пулмалла. Питӗ кӑсӑклӑ, чӑнах та кӗтетӗп. Салам пултӑр. Каҫар, эпир сире чӑрмантаратпӑр. Салам, ырӑ кун. Ҫакӑ ҫӳплерех пулса пырать-ха, вӑрттӑнлӑхсене уҫса парӑр-ха пире. Ку ӗҫ маншӑн пӗрремӗш хут мар. Хальччен нумай вырӑсла киносем тата сериалсем куҫарса чӑваш чӗлхи мультфильмсене куҫарасси вӑл маншӑн пӗрремӗш хут. Киносене эпир хальччен куҫарнӑ, киносене ҫырнӑ, анчах та мультфильмсене ҫырма пач интереслӗрех тесшӗн. Ман шутпа, хальхи ҫамрӑксем валли ку питӗ интереслӗ тата кӑсӑклӑ самант пулса тӑма пултарать. Хамӑр ачана кӑтартса патӑмӑр та интереслӗ реакци ҫав тери. Ача кулса пӑхрӗ. 5 минут хушшинче хырӑмне тытса кулса пӑхрӗ ҫак мультфильма. Тата кайран ыйтма пуҫларӗ. А ку сӑмахсем мӗнле? Ку сӑмах мӗне пӗлтерет? Эсир дубляж тунӑ чухне тутапа саса мӗнле пӗрлештеретӗр? Кунта, паллах, хӑйне евӗрлӗ вӑрттӑнлӑхсем пур. Ӑна пурне те уҫса пама йывӑр, паллах. Сасӑ ҫыртарнӑ хыҫҫӑн ҫак сӑмахӗсене оригинал мультфильмра персонажсем мӗнле калаҫаҫҫӗ, ҫавна эпир кайран кашни сӑмахне е тӑсса пыратпӑр, е вӑрӑмлатса пыратпӑр. Альбина, мӗнлерех килчӗ-ха ҫак шухӑш сирӗн ҫак ӗҫе пуҫарса яма? Аслӑ хӗрача ҫуралсан халь ӗнтӗ вӑл тӑватӑ ҫул ҫулта, пиллӗкмӗш ҫулпа пырать темелле. Мультиксем пӑхмалли вӑхӑтсем ҫитсен вара интернетра шыра пуҫларӑм чӑвашла мультиксем, эпир чӑвашла калаҫатпӑр килте хамӑр. Вара ӗнтӗ пӗр-икӗ материал тупсан ӑнлантӑм, ытлашши материалсем ҫук. Вара ӗнтӗ мультика темиҫе серине те пулсан куҫарса чӑвашла, озвучка туса ҫавӑн чӑвашла мультик тӑвас килчӗ. Мультфильмне курма питӗ лайӑх-ха, ҫапах та тарлӑхсах ӗҫлемелле вӗт-ха. Мӗнлерех йӗркелесе пыратӑр эсир хӑвӑрӑн ӗҫе? Пӗтӗмӗшле каласан, ку ӗҫе тума малтан эп шутланӑччӗ, ҫӑмӑл пулать пуль тесе. Пуҫланӑ май ӑнланса пытӑм, ҫав пит ҫӑмӑлах та мар иккен. Унӑн йӗрки пур темелле. Мӗнрен пуҫларӑм ӗнтӗ эпӗ? Авторӗсемпе, Мускаврисемпе ҫыхӑнса ыйтса пӗлме, мӗнле автор прависене пирӗн енне куҫарса ҫав озвучка мӗнле сасӑламаллине, мӗнлине йӗркине пӗлме ӗнтӗ. Пирвай ҫавӑнта вӑхӑт нумай иртрӗ. Иккӗмӗш тапхӑрне кунта шутларӑмӑр, Чӑваш Республикинче тума. Мӗншӗн тесен кунта, мӗнле каламалла, инфраструктура ресурс нумайрах темелле. Кунта ҫӑмӑлтарах тупма куҫараканнине, ҫӑмӑлтарах тупма сасӑлаканнисене кунта нумай енчен ӗҫлеҫҫӗ темелле. Чи пӗрремӗш куҫарнинчен Владимир, Владимир Андреев тӑрӑшнипе, пулӑшнипе темиҫе сери тӳрех куҫарса вара у тӑрӑшнипех пирӗн пукане театрӗнчи артистсене тупса звукозаписывающий компанинче тӗл пулса чи пирвайхи серисем туса ҫавӑн пек ӗҫ хускалса карӗ ӗнтӗ пирӗн темелле. Чи пӗрремӗш сери тухсан питӗ вӑйлӑ савӑннӑччӗ. Маншӑн вӑл ҫав тери пысӑк ӗҫ пек туйӑннӑччӗ. Мӗншӗн тесен малтан ниепле те-ха пӗлмен, ӑҫтан пуҫламалла, мӗн тумалла. А кун пек пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӗҫле-ӗҫле ҫавӑн пек серисем тухрӗҫ пирӗн, ну, савӑнтарчӗҫ. Ачасем еплерех йышӑнчӗҫ-ха? Манӑн-и? Чи пӗрремӗш малтан сери хатӗр пулсанах, чи пӗрремӗш хамӑн ачана кӑтартнӑччӗ. Манӑн ача пӑхать, тӗлӗнет. Кузя, мӗнле хавару тет, чӑвашла калаҫаҫҫӗ тет, мана калать. Чӑвашла калаҫма вӗреннӗ те. Эп калапа-ха, вӗсем те калаҫма пуҫланӑ чӑвашла теп. Савӑнсах пӑхрӗ. Владимир Юрьевич куҫару ӗҫне сирпӗтсемпе хӑвӑрӑн ҫине илнӗ. Мӗнлерех уйрӑмлӑхсем пур-ха ача-пӑча валли куҫаракан текстсенче? Уйрӑмлӑхӗсем ун пек мультфильмсене ятарласа ҫам пек куҫарса курман ӗнтӗ паллах. Пӗри тахҫан ҫамрӑк чухне пӗр «Крошки енот» текен мультфильм чӑвашла куҫарнӑччӗ. Шкула ачисемпе шкулта ӗҫлетӗп. Ҫавӑн чухне ман опыт пулнӑ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм процессне пӗтӗмӗшле ӑнланатӑп, мӗнле пулса пырать. Ҫавӑнпа та ман пата Хусантан Альбина Евгеньевна тухсассӑн мужчинсемпе куҫарма тесе хаваспах килӗшрӗм тесен ман пӗр опычӗ пур. Тепре тата малалла кайса пырас килет. Йывӑр куҫарма, тӳрех калатӑп, пӗр серине куҫарма пӗр 5 минут пырать. Ман сахалтан пӗр 5 сехет иртсе каятчӗ. Пӗре куҫарса тухма хуралла. Кайран якатма, мӗн тума, тата ик-виҫ кун таврӑнан, тӳрлетен, таврӑнан, тӳрлетен. Ытларах ҫав терминлӑ серисем. Калӑпӑр унта ӗмӗтлевҫӗсем, калӑпӑр крепость унта тата ытти темскерле терминсем пуҫ валли ӗмӗтлекен аппарат шутласа тупнисем ҫавӑн пек япаласем технологипе ҫыхӑннӑ япаласене куҫарма питӗ кансӗр. Мультфильм ятне те хӑйне евӗрлӗ панӑ эсир нумай шухӑшларӑр-и? Эпир анчах куҫарман-ха. Тутарсем куҫарнӑ, армянсем, азербайджанла пур, акӑлчанла куҫарнӑ. Ҫавӑнпа та куҫарма пуҫласассӑн пурин те тӗрлӗ тӗслӗ. Нимене биби тесе куҫарнӑ, акӑлчансем калӑпӑр. Тутарсем упа теҫҫӗ. Упа, упа, упасем ятлӑ тесе куҫарнӑ. Тӗрлӗрен куҫарнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн юрӑ пур юррине куҫарма пуҫласассӑн ҫак икӗ упа тус текенни кӗрсе кайрӗ те вӑл. Сӑнарсене калӑпланӑ чухне сирӗн мӗнле кӑмӑл-туйӑм хуҫаланать-ха? Сӑнара калӑпланӑ чухне ҫав тери хавас кӑмӑл-туйӑм. Мӗншӗн тесессӗн кунта хавас кӑмӑл-туйӑмсӑр килни усси ҫуккӑ. Чӑннипех каласассӑн, эпӗ лисичка, тилӗ тус ролӗнче. Ҫак роль вӑл ҫав тери мана ачалӑха пытарать. Пӗлетӗр-и, вот лисичка рольне вуланӑ чухне шӑпах та эпӗ хамӑн ачалӑха путса йӑлтах веҫ куҫ умне тухать. Ҫак лисичкӑпа пӗрле хам та пурӑнма пуҫлатӑп. Ман вара сӑнар Кеша сӑнарӗ, тӗп сӑнар. Мана питӗ килӗшет. Чӑнах Оля каланӑ пек ӗнтӗ ачалӑха путарать. Пӗр мультфильма ҫыртарма мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ-ха? Пӗр серинен те пӗр ик сехет пек ҫыртаратпӑр, пӗр-пӗрин хыҫҫӑн кӗрсен те. Йывӑрлӑхсем, йывӑрлӑхсем кунта вуланӑ чухне пӗрремӗше пӗр ӗнтӗ кунта ҫыртарма киличчен пӑхатпӑр мультфильмӗсене, серине пӑхатпӑр вырӑсла ӗнтӗ. Мӗн ҫинчен вӑл, кам мӗнлерех хӑйне тытать, мӗншӗн кашни серинчех все равно сан сӑнар вӑл урӑхла. Пӗр пек мар кашни серинче. Ҫавӑнпа та йывӑр пӗлмелле ӗнтӗ. И текстне те вуласа тухатпӑр пӗр икӗ-виҫӗ хут пӗлмешкӗн мӗнлерех вулама. Серине мультфильмне пӑхса, текстне пӑхса веҫ вулатпӑр ӗнтӗ интонаципе те лекме. Ҫавӑнпа кунта килетпӗр те вара студире мӗн пӑхнине, мӗн вуланине ӗнтӗ репетици тунине веҫ манӑҫать вӑл темшӗн. Тата эпир курмастпӑр кунта студире тӑнӑ чухне, курмастпӑр мультфильмне, только текстне вуласа пыратпӑр. Пирен те звукорежиссер каласа пырать. Кунта кӑштах ҫӳхерех кирлӗ-ха тесе, кунта кӑштах хастар пулса вуламалла, кунта кӑштах тарӑхнӑ, кунта кӑштах вот эпир ну, ҫам пек каласа пынипе пире пулӑшса пырать. Ҫав енчен те йывӑрлӑхсем пур. Тата сасӑ ывӑнса ҫитет питӗ. Тепӗр хутчен ҫурхи ӑшӑ салам вӗҫтерет пӗр сирӗн патӑмӑра юлташӑмӑрсем. Сывлӑх сунатпӑр пурне те ҫутӑ кунӗ сире тапса тӑракан вӑй-хал парнелетӗр, пурнӑҫра тӗрӗс пурӑнма пулӑшса пытӑр. Йӑнӑшсене тӳрлетме пулӑшса пытӑр паллах тата малаллахи ҫутӑ ӗмӗтсене кӑтартса пытӑрччӗ тесе калатпӑр сире эпир Юлия Адюкова. Тата Иван Иванов. Паян вара юлташӑмӑрсем ҫу уйӑхӗн 17.